Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Gara-gara kambing, gue jadi beli termos lagi sama keronco baru. Suai bener dah. Tapi kagak apa-apa, masih ada lebihnya buat belanja lagi. Udah ah, gue mau mangkal dulu di lapangan. Duer kemana sih ya? Belum kemari juga. Lah, emang apa, Ing? Lu tahu sendiri, tanpa dia kita kagak bisa ngopi emang ngerokok, Uk. Kalau kita masih kerja kayak kemarin tuh, enak masih megang juga seperak dua perak mah. Iya juga sih. Gue telepon aja kali ya. Jangan, Uk. Yang ada kita terlihat seolah-olah mengemis minta jajanin, Uk. Tahu lah, munafik amat, Ing. Gengsi dong, Uk. Udah biarin, ntar juga dia kemari. Jajan, jajan, jajan. Buset, lu jadi tukang kopi, Man? Iya dong, daripada nganggur, kagak ada pemasukan, mendingan gue dagang, ye. Tahu lah, sombong amat baru tibang dagang kopi doang lu, Mang. Gue borong lu sama lulunya. Udah, jangan banyak cincang cengcong lu. Mau jajan kagak lu? Kalau kagak, sono lu merad, jangan di sini. Soalnya nih, pangkalan abadi gue di sini. Mangkal dagang aja, pakai dikata pangkalan abadi, dasar aja tuyul. Apa lu kata, Uk? Kagak, Mang. Itu Toeng katanya mau beli bakwan jengkol, ada kagak? Bakwan jengkol mata lu. Foto kali matanya. Gua dagang kopi ditanyain bakwan jengkol. Udah nutup aja lu, Mang. Kalau kagak ada jualan keripik jengkol mah kagak komplit amat dagangan lu. Kam seupai banget. Lah, bocah apa ya? Lu sana lu ah. Pada kemana ke lu? Jangan di sini. Ntar yang mau beli kopi sama gua pada kabur kalau ada lu. Dia kemana sih ini ya? Kesel amat gua ya direndahin begini. Sama, Ing, gua juga gede banget. Lah, kalau lu denger kata hati gua, denger lah. Lu kan sama gua sebangsa jin. Lu setan, gua siluman. Wah. Soal hebat lu. Udah bagaimana nih caranya biar kebencian kita teruraikan? Udah, kita jual nama aja. Selama nama Doer masih laku, kita jual aja dulu, CS. Lah, hei, buset, lagi main tatap-tatapan. Udah kagak waras lu ya. Amit-amit cabang olahraga dah gua. Sembarangan lu, Mang. Udah bikinin gua kopi tuh, sama rokoknya sebungkus. Oke, tapi sebelumnya baca dulu tuh di keronco gua. Ya Allah, kan membayar agar dilayani dengan baik. Buset ya, takut banget kagak dibayar lu, Mang. Duit gua banyak, tenang aja lu. Mana coba, gua lihat sini. Banyak udah caranya. Ngomong aja, belepotan lu, Uk. Kak. Ngagul boleh, Uk, tapi kalau ada buktinya, kak. Gimana, Ing? Mati kutu nih gua. Ntar lu, gua muter otak dulu. Pantes di pos sepi. Di sini lu, dua jin. Lah, kok ada tuyul juga ya? Kak. Ponakan songong. Gua tarik tuh bibir lu biar melar. Akhirnya. Akhirnya ngapa, Uk? Kagak, Wer. Tadi niatnya gua mau nelpon lu. Gua ajakin ngopi di lapangan badak. Gua kagak punya kuota, Wer. Iya, Wer. Udah pas bener itu. Udah gua pesenin kopi sama Golden. Lah, emang lu udah gajian? Lagi mau nraktir gua? Gajian dari mana sih? Orang gua udah di PHK gara-gara PT-nya bangkrut. Buset. Bangkrut gara-gara lu ini, gua tebak ya. Enak aja lu. Nih, kopi lu sama rokok lu. Saking aja ada doer. Kalau kagak ada mah, kagak bakalan gua layanin sebelum nongolin duit. Lah, terus gua yang bayar ini kopi. Ya ilah, sekali-kali, Wer, bayarin gua kopi. Ini mah bukan sekali-kali, tapi berkali-kali, Ing. Nyesel dah gua kesini. Udah sih, kita nikmati aja segelas kopi gratis, kawanku. Lu gratis, gua yang bayar. Karena ada gua jebakan kauk. Tuh, makan yang banyak, Bing. Lah, kok tumben si Beler tiduran aja ya? Ya, kok diem aja sih? Ya, adalah. Mati ngapa ini dia ya? Ih, lo kesel ke rumput tetangga. Lah, ini ngapa kok perutnya pada lecet kayak bekas dilindes ban? Songong bener dah manusia. Kambing gua masih nyusu, ditabrak. Gua sumpahin apa lu, ditabrak kebo. Lah, lu lagi pada libur, Ing? Oh. Libur mata lu. Gara-gara lu berdua gue dipecat lantaran setoran paket gue kurang. Wah iya, Ing, kita belum balas dendam ini sama dia. Lah, lu berani sama gua? Lagi mau balas dendam? Kagak, Mang. Gue udah ikhlas, Mang. Tenang aja lo. Uk, gue masih inget cara dia ngerjain gue. Pokoknya kalau gue hitung sampai 3, kita kabur, Uk. Tuh, main bisik-bisikan dah. Udah pasti lu mau ngerencanain sesuatu ini berdua. Wah, parah lu, Mang. Orang dipecat gara-gara lu. Udah biarin, Wer. Gue udah ikhlas lagian. Mang, rokok lagi, Mang, sebungkus. Rokok lu apaan, Wer? Gue yang bayarin kali ini mah. Ini baru teman gua. Bangga gua, Ing, sama lu. Soalnya kita berteman dari kecil. Baru ini gua lu beliin rokok. Wah, kakak. Lebay lo, bibir hacile. Hacile apa, Nu? Hacile, hacile, makibau. Wah, kakak. Buset. Rokok mil kali ya? Sama gua. Rokok apa aja udah gua. Yang penting ditraktir sama lu, gua udah bangga banget, Ing. Yaudah, Mang, rokok mil 2 sama rokok Gudang Garam filter buat kau. Iya, Mang Tolai, rokok lu apaan, Mang? Lu serius, Ing, mau beliin gua yang udah jahat sama lu? Kagak nyangka gua, ternyata ponakan gua hatinya selembut sutra, sutra rasa pisang. Ing, maafin gua ya, Ing. Gara-gara gua lu dipecat, Ing. Den, minta maaf, Den. Ya ampun, jadi ngerasa bersalah gua kalau begini. Antara percaya kagak percaya sini gua. Tapi demi rasa kemanusiaan, gua minta maaf dah, Ing. Gara-gara gua lu dipecat. Udah sih, lagian gua udah ikhlas, Mang. Ya mungkin bukan rezeki gua kali kerja di situ. Udah, pokoknya lu gua doain, Ing, biar dapat kerja lagi yang baru, yang enak, yang gajinya gede. Amin ya Allah, kabul. Gua rokok Samsu aja, Ing. Hehe. Nih, rokok lu pada. Berarti total rokoknya jadi 6 bungkus ya, sama yang tadi di awal, sama kopinya juga. Iya, Mang. Jadi berapa semuanya? Jadi total rokok sama kopinya jadi 190.000, Ing. Oke, kalau begitu. Kabur. Kabur. Lah. Ya dialah, kena gue dikerjain toeng kauk. Dari awal gue udah curiga dia main bisik-bisikan. Tolai, nyampe-nyampe pakai segala drama sedih, jadi kena ada gue dihipnosis. Lah, abisnya siapa yang kagak drama sedih, Den? Seumur hidup gua, baru ini gua dibeliin rokok sama ponakan bentak kayak toing. Kak. Bener, Mang. Gua aja hampir percaya tadi. Kak. Bodoh-bodoh, pulangin rokok gua, bodoh. Kak, kabur. Ya adalah. Kagak mamang, kagak ponakan, sama bejatnya dah. Wer, bayar wer. Lah, mana tuh wer? Ya adalah, ponakan meded udah hilang aja. Bangkrut, gue ini bangkrut. Pokoknya gue tandain lu semua. Kagak ada yang boleh beli sama gua. Awas lu ya. Dan, kopi dan atuh. Ya ilah, mesennya kopi doang, mentang-mentang kagak ngerokok. Mager amat gue yang ngelayaninnya. Lah, lu budek, Den. Gue mesen kopi, dia malah ngoceh-ngoceh aja. Ngomongin gue lu ya. Bodoh amat ah. Pegel ngeladenin dia ngomong. Mendingan gue bikinin dah daripada gue yang puyeng. Dan, lu denger-dengar orang nabrak kambing kagak, Den, kemarin? Nabrak kambing? Lah, gua kemarin habis nabrak kambing. Emang apa? Yang bener lu, Den. Terus ciri-cirinya gimana, Den? Buset, pakai ciri-ciri. Emang gua yang nabrak. Iya, gua juga tahu. Tapi kira-kira tuh orang arahnya dari mana, Meden? Bodoh amat ah. Udah ah, gua mau dagang ke tempat lain aja. Lah, lu mau kemana, Den? Jangan-jalan ke arah sono, Den. Ada kebo ngamuk tadi di sono gua lihat. Bodoh amat. Emang boleh sengamuk itu? Dasaran kagak gigit ini kayak singa. Bye. Gua mangkal di sini aja kali ya. Dari tadi kagak laku-laku dagangan gua. Mang, beli Mang. Akhirnya ada penglaris. Beli apaan lu, Meng? Beli skater atuh, Mang. Dari tadi saya main dikasih skater 3 mulu. Buset dah, yang beneran lah lu, Meng. Kalau beli, lu kira gua Zeus jualan skater? Gua pendem juga lu di lumpur. Maaf, Mang. Marah amat. Yaudah, saya beli anon aja deh, Mang. Beli apaan lu? Ada es, kopi, rokok, di Sumagic juga ada. Saya beli lollipop 4 deh, Mang. Saya main bonanza kagak dapat lollipop. Buset dah, jadi udah ini gua jadiin tumbal proyek lo. Lari. Kagak beres dah Cimeng. Bener-bener gila judi dah Cimeng. Dah, gua pulang aja dah kalau begini. Hari ini kagak laku dagangan gua. Mungkin besok kali laku. Ya namanya juga orang usaha. Kadang laku, ya kadang bangkrut. Kak.